Iọkwe koṃwōj aolep ro jera im ṃōtta ilo Ṃajeḷ in. Ilo jibboñōn in rainin ilo Juje 23 raan in Oktoba, 1990, eḷap ad kanooj in ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol im utiej būruod bwe epād ippād ilo studio in an Alele, aḷap eo juon ilo aelōñ in Kuwajleen im kōrā eo ippān. Im rej itok kiiō ak aḷap e Atiddik Ṃaie, ej itok kiiō ñan an kōnono ippād ilo Alele in bwe en bar kaṃweiweiuktok kōj im kōjjeḷāikḷọk kōj kōn wāween ṃantin Ṃajeḷ, eḷaptata ikijjien tipñōl ak waan aelōñ kein. Men ṇe me ej bōktok jeraaṃṃan ñan kōj im rūtto ro ad raar tọọre aelōñ kein ad kake juon wa. Innām eban ḷap ijo inaaj kwaḷọk bwe meḷeḷe ko reḷap im ṃwilaḷ aolep renaaj itok jān ippān Atiddik kiiō. Im inaaj kajjitōk ippān im eḷap aō kaṃṃoolol e ilo iien in ilo etad wōj, ilo etan Alele, bwe ear ṃōṇōṇō in itok im jake jebōl im letok mālōtlōt kein me ejeḷā kake ikijjien waan aelōñ kein ñan kōj wōj. Enaaj ṃokta kajjitōk ippān Atiddik bwe en kwaḷọk kadkadin jidik, ejṃōj in ak leḷḷap e kōrā eo ear itok ippān im ḷak ṃōj wōnṃaanḷọk wōt kōn kōmeḷeḷeik kōj kōn waan Ṃajeḷ, tipñōl kaṇe, wa jerakrōk, bwebwenato in ṃanit ko ie, im roro ko rekkar ñan e kab ñe ewōr ṃōttan wāween eọñōd im kain kein ebar maroñ kwaḷọk ilo iien in. Kiiō inaaj leḷọk ñan Atiddik Ṃaie. Koṃṃool. Ṃokta, kaṃṃoolol Anij ilo iien in ke imaroñ in deḷọñtok ilo Alele in ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ in, im bōk jidik kuṇaō ekkar ñan aō kwaḷọk ta ko iar meḷeḷe kaki, im eta Atiddik Ṃaie, iar ḷotak Kuwajleen ilo 1915 ilo Ṃaaj 7 raan. Awa eo ej 6 awa jibboñ iuṃwin māeo ij itto in Kuwajleen eo nene. Ekwe, oran aō iiō kiiō 75 rainin. Innām meñe dettade ak elōñ jet men ko imaroñ in kōmeḷeḷeiki, ak elōñ jet men ko iban kōmeḷeḷeiki kōnke iar jab katak, ak ña iar make bwebwenato im bōki ilo men in im kōmro ar leḷḷape itok, leḷḷape ta in aō, meñe ña ij bar ukōtḷọk ñan e bwe en baj kwaḷọk ainikien im lewōj an iọkwe koṃwōj ilo aelōñ in Ṃajeḷ in. Ta in aō, etal wōt. Kaṃṃoolol ḷōḷḷape ṃōtta. Eo ej jineṇak eō jān iien ñan iien bwe in maroñ in deḷọñtok ilowaan Alele in āinwōt in meñe juon leḷḷap eo ettoḷọk jān jabdewōt wāween ko reḷḷap ak jān wōt añjibwibwi in ḷōḷḷap in eo kōmro ar kōjparok im ṃaantak doon jān etto ñan rainin. Ej kab juon alen aō pād ilo kain eṃrot in me jej aeṇej tok ñan e. Ij kaṃṃoolol Anij ilo iien in bwe ebarāinwōt eṃṃan aō mour im maroñ in kobatok ippān likao in ṃōttamro im rein rej bōk eddoon aolepen men kein renaaj waḷọk iṃaan mejān elōñ armej. Ij jāmin kanooj in wōnṃaanḷọk wōt bwe ḷōḷḷap in eo iar anōktok ñan ilowaan Alele in. Koṃṃool. Inaaj etal wōt kiiō im jino aō kōnnaan kaki ta ko itōn kōnnaan kaki. Ña inaaj kōnnaan kake ikijjien bwebwenato kōn men in wa. Im kalikkar ñan koṃwōj ilo aelōñ in Ṃajeḷ ke jemān eo an aelōñ in Ṃajeḷ ej wa. Ijo ṃanit ko repād ie, repād ioon wa. Innām inaaj jino kōpeḷḷọk kiiō ñan koṃ jino in bwe koṃwin roñjake. Jera pād ra jilkinni ṃan kōḷeer. Eḷaer tūri en nejin kaḷo aṃ kōṃṃanḷọk uraḷọk im uratōm urajebjeb in kō e. Eṃōj neer ḷọk koṃ tiltak ḷōṃa. Murjel im Ketak. Murjel juon, ak Ketak juon. Rekūtbuuji waḷapḷọk piio. Joje, jowo, ijāmin bar waki ko jọmur. Kakūtkūt wa jabdik. Eṃṃaan in jabdik ko jabdik. Eṃṃaan in jebḷap ko jebḷap. Meḷeḷein Irooj kab Kajoor. Irooj im Kajoor ro rej kōtkat ioon bwidej aelōñ ko im kōtkatin bwij ko aer ioon bwidej. Ewōr Irooj nejin kōrā im ewōr Irooj bwidak nejin eṃṃaan. Ejja āinwōt Kajoor. Elōñ aḷap kōnke nejin kōrā. Elōñ ri-jerbal kōnke nejin eṃṃaan. Im wāween dein ad wōj jukjuk im pād ioon bwidej ko ilo aelōñ ko ad. Ijo jej bōk meḷeḷe jān in, jān ioon bwidej ko ikijjien bōkāāk in. Ekwe, er kein ña iar kwaḷọke ikijjien men in ak wa kiiō, eṃṃaan wōt jilu eo ibwin iep ṃaan pāleuwūt. Ḷōṃaro ioon wa, ej jilu wōt eṃṃaan ro rej meram in ioon wa, ikijjien bōk eddoon wa in ñan kōjparok aolepen men otemjej ioon wa in. Ḷeeṇ ilo jebweeṇ, ḷeeṇ ioon okmeeṇ, kab ḷeeṇ ilo limeeṇ. Ḷeeṇ ilo limeeṇ ej ānin a ej ṇaatoon. Rupe eo, rupe ta eo, rup rup kab bōliin. Ḷeeṇ ilo okmeeṇ eba ejāmin ketak kijen, a ri nibwilili. Meḷeḷein eban okjak wa in bwe ej kōjparoke āinwōt niñniñ, im eban okjak wa in ikijjien jabdewōt. Ak jilu wōt eṃṃaan ej meram in ioon wa in, im rej ruwōj wa in. Eḷak ṇoṇo tok, eba, ellor wōj. Ḷeeṇ ilo jebweeṇ ba, ellor wōj jede. Eba, eiebweb, bōk bwijin im ruje. Im ḷeeṇ ilo okmeeṇ eba, jowo, iban in bar waki ko jọmur, kakūtkūt wa jabdik, kakokootiḷọk. Innām ilo ke tōprak aelōñ kein ad, jilu wōt eṃṃaan ro raar jerbal ioon wa in, bar juon eṃṃaan ej pād iuṃwin ubōn kōñōte eṇ, ḷeeṇ ej bubu. Bwe ḷeeṇ ej ālim wa eṇ, im ḷeeṇ ej dāpij jebweeṇ, kab ḷeeṇ ilo iep eṇ, im ḷeeṇ ej bubu, kōn aer ilān tariṇaek juon āne. Eñin kadkad ko rej waḷọk ikijjien aelōñ kein ad. Etke? Kwe kwōj ba ri Epoon kwe, ak ri aelōñ Ḷapḷap, ak ri aelōñ Keke, elōñ tọọr in bōtōktōk. Elōñ wāween ad wōj kar bōki bwidej kein ad ikijjien aolepen men. Innām aḷap ej juran kōjparok eo ioon bwidej ñan irooj im ñan bwij eo an. Aolepen men kein otemjej rej jerbal ekkar ñan ṃanit. Ewōr jutak toto ioon juon aelōñ, ewōr rujeduun en meḷaaj, ewōr kūr im wōjwa. Kūr im wōjwa ej ba, kiiō ke ewaḷọktok wa, ej eḷotok, eba kōppojak bwe elōñtok wa, jenaaj nibadbad. Im ñe eṃōj ad nibadbad, jenaaj ekkan. Im ñe eṃōj ad ekkan, enaaj waḷọk meḷeḷe in jabdewōt men ko armej rein raar itok kake, irooj rein raar itok ilo bwebwenato, ajej ko ioon aelōñ ko jān aelōñ in Naṃo ñe baj Naṃo eo rej kab tartok jāne ñan Kuwajleen, ejjeḷọk juon ej ba jen etal ñan Kuwajleen eḷaññe ejjab irooj. Bwe irooj, jej kōnnaan kake jej ba irooj, a lukkuun kar ṃool eo, er wōj. Ri Naṃo, ri aelōñ Ḷapḷap, ri Kuwajleen, ri Jelwōj, ri Mejej im ri aelōñ kaṇe koba, er wōj ippān doon āinwōt chairman eo aer. Im armej eo ej ba jen ilān kweilọk ijjuku eo, ejjeḷọk juon aḷap enaaj ba jen ilān kweilọk bwe aḷap ej aḷap wōt ioon bwidej ko ej lali ñan aelōñ eo im ñan tartokin pepe ko ilo aelōñ eo. Ke ij ba ṃanit ko an ri-Ṃajeḷ rej wawa ioon bwidej ko ioon aelōñ kein ad ikijjien mour. Kwōn ikke iniwab, kwōn emour. Kwōjab ino jeik ḷọk jān iwa kein bwe eḷan mour ko kein. Meḷeḷein men in, kwōn ikke iniḷọk irooj raṇ im lemiññar ippāer. Kwōn jab ino jeik ḷọk bwe renaaj jaje kajjieṃ. Innām kwōn etal ioon uññar. Rainin ijaje elōñ kein rej ekkan. Ijañin loe an armej ekkan. Armej ekkan. Ikijjien jabdewōt men, juon wōt armej bōlen ej maroñ in ekkan. Ak kōn ṃokta, eḷaññe ej eṃṃakūt eoon Mājro in, eoon Mājro, jān ro ni pep jọwe. Juon eṃṃaan ej kūri im bōktok aolepen aelōñ in Mājro ñan aer bōktok ñan irooj ro. Irooj ro ke raar aje jikin kein, Kaibōke kab ḷōṃaro jet raar aje, im jej bōk tōl ñan ijo, rej bōk tōl ñan ijo, jet wōt eṃṃaan in kūr ñan er bwe ren ekkan bwe en alikkar ke aelōñ in ear itok. Im men ko jej kōjparoki kein, ṃanit ko ad kein ioon bwidej. Innām ke ej ba kwōn ikke iniwab, kwōn emour. Ekwe kiiō kōj wōj jej kūttiliekḷọk ilikḷọk in lale ḷōt eo eoon ṃaanḷọk ippān irooj raṇ, raṇe bar illeḷọk an bwidej. Kiiō bwidej kein, etan bwidej kein Ninnin. Bwidej kein bwe ruo wōt bwidej ej waḷọk ilo aelōñ in Ṃajeḷ, Kapijuknen kab Ḷeṃoren. Ḷeṃoren ej waḷọk jān Ninnin ko ikijjien tariṇae, margin wōt, bwe etan bwidej ko jej bōki ikijjien ta ko jaar tōpari Kwōdaelem, margin wōt, Woienbwe, Ṃolentak, Mānnuada, kab men ṇe rej ba Iṃōnaje. Iṃōnaje ej waḷọk ikijjien tutu, im ikijjien aolepen kain ṇe kōkkajriri. Innām kōjparok bwe ajri ro jaar bōktok er im nejid rej aikuj jejjet ekkar ñan jejjet ṇe ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Ajri ro bōtōktōk, eñṇe jej ba bwidak. Elōñ bwidak in irooj, elōñ bwidak in kajoor. Ejjeḷọk aer pepe ioon bwidej ñan jidik. Rej lale wōt ta eo order eo ej itok jān ro nejin kōrā. Innām unin an pok aelōñ kein, etōr ṃaantak kumi ṇe nejin eṃṃaan in itōn peiki bwidej kaṇ. Ak inaaj kanooj in kwaḷọk wōj ñan koṃ ke bwidej ko amiro jinō, ḷadik in nejū eban itōn peike. Ak ej kōttar ta eo ña inaaj diki kake. Jabdewōt eo ej ḷōmṇak bwe jej joḷọk naan in rej ba ri-jerbal, ekwe en jab bōd aer ḷōmṇak. Bwe jān ke ear dik ñan ke erūtto im ej itoitak im rej ba ḷōmān im ḷōmān, ekwe kōnke jemān ear naaj diki. Ekwe innām, a jinen ta eo kadkadin ñan ḷeo nejin, ej katakini kōn aolepen men otemjej. A jemān, juren mālōtlōt. Ke jinen ear jab katakini a enana ekadek im nana im aolepen men otemjej, rūtto ro rekōn ba, ḷōjab utilu eḷan iien, jinen ear jab kọọu im lu, im ikipelo. Etke enañin utilu eḷan? A etke enañin ḷɨt kabbọọn? Kōnke ear jab bōk kipelpel ko jān jinen. Ak ikijjien jemān ta, ear koto kotak, koto kotak kōnke juon eṃṃaan ej leen ṃane. Roḷọk kōptata ṇa ilik im erro wōt, ekwe ewaḷọk naan eo ba, kōṃakūtkūt nejin jinen kekar. To miññūr kake enaaj koñan ea, ke epeto eto, epeto ekkur. Jekjek ko kein jej jutak ioon bwidej kake. Innām kajiṃwe bwe en ejjeḷọk bōd. Jekdọọn ñe ña ej bwijo erūtto, ak ñe iar pād iaur im jān ri-Jepaan ro ñan rainin, ak eṃṃaan in Mājro ña, in jab itōn ḷọk wōj roro ioon Mājro, jekdọọn ñe bwijo ej pād i Mājro edik, ak inaaj lale an pepe. Ekwe meḷeḷe ko kein. Ak kiiō inaaj itok bwe in kōmeḷeḷeik kiiō Bōkain jej wōj ej ioone, eñṇe ej waḷọk ilo eo aō ba, kwōjab ebbā ñan lọjet, buñtokbunḷo ri-bōb, āinwōt ta? Kwōn lale wōt bōka eo kwaar jijet kake nejin eṃṃaan im nejin kōrā, im karōke bwe en jiṃwe. Āinwōt ñe kwōj ejjerakrōk ilo meto, im kwōn jab aikuje ṇo eṇ, ak kwōn jebwebwe āinwōt ṇo eṇ. Eñṇe āinwōt ḷoon kaṇe kwōj loi, ejekdọọn ñe eḷap ṇo iṃaan ak kobuul im ettōr, elōñ wa ejjorrāān. Kōnke jejaje ke kwōjab ebbā ñan lọjet, buñtokbunḷo ri-bōb, āinwōt ro rej juṃae ḷōṃaro nejin kōrā. Juon in men jej aikuj in meḷeḷe kake. Innām irooj raṇe ad, ej armej ro jej wōj jej pukpuk wōt kilen bwe jen wōj jen win ikijjien jabdewōt. Jen rarōk, jen kallib, jen aolepen men otemjej ioon bwidej bwe jen tōpḷaḷe bwidej. Ekkar ñan ad pād im lale aolep men otemjej ioon ṃōkein ṃōd, jejjab entak, jejjab kōmkōm, jejjab okok. Bwe ilo iien ṇe edikḷọk mā, mā eṇ ear ejjelele ioon ṃweeṇ eḷaññe ejako erro irooj eṇ. Eñṇe ej ba, meni ka jele jelin a, ejjele jelin nā mejjuon, renaaj ṃane, kōnke karetto in ña ij kōnnaan kake, im ṃanit ko kein jej kōjparok tok bōtaab eoktak kiiō raan kein. Aolepen men kein otemjej jej wōj jej karōki. Irooj ejjeḷọk an pepe, meḷeḷein irooj eban entak, kajoor men eo ej entak. Innām ilo pepe, kajoor ej pepe, men eo epen ippān kajoor, enaaj jaini, im irooj enaaj kapene. Bwe jekdọọn ñe edik, men eṇ enaaj bōk iṃwiin im ṃōṇōṇō ṃōwo ṃōwo, eḷap ijo irooj eṇ ej bōke. Innām eḷaññe enaaj bōki men kein im karōke ilo pepe eṇ an im kōṇaan eo an, enaaj jorrāān kajoor ro doon. Kōn men in, bar lewōj jeṇe bwe irooj raṇe ren bar roñjake ilo ad kōnnaan ke irooj ejjab itok in pepe ikijjien aolep men otemjej ko. Ekkar ñan lease bwidej, ekkar ñan aolepen men otemjej, ikijjien wia kake juon wa, ikijjien aolepen men otemjej, bōtaab aolepen men otemjej ewōr kōmatat. Eḷaññe ej keemem juon nejim ajri, kwōn keemem innām bōkḷọk jidik juon aṃ ekkan ñan irooj eṇ. Meḷeḷein naan in ekkan, kwōn bōkḷọk ewōjik, bōkḷọk ñan irooj eṇ, kwōn jab ba en itok. Ilo mej, ilo aolepen men otemjej bwe irooj raṇe rekadik utiej jān kwōjkwōj kein ad wōj ri Ṃajeḷ. Kajoor. Innām erkaṇe aolepen men ko ikijjien men in ṃanit ej waḷọk ikijjien wa, ak inaaj kwaḷọk wa kaṇe, jete ṇe wa. Wa im jokiek, wa jiṃor, wa kuk, wa im tōḷod, wa im lioḷeo, erkein wa ko. Innām euwa wa, euwa jān mā. Ettōr ñan Arṇo im ḷak tartok ebooḷ kōn eō. Ettōr ñan Mile im ḷak tartok elōñ bwiro. Kōnke uwaan wa eoktak jān uwaan mā, bwe mā enaaj waḷọk wōt mā. Kōn men in wa eḷap ad kōjparoke bwe iaḷ ko ad kein ioon lọjet. Ak kiiō jej eọñōd kake. Ekwe, inaaj roje ilo eọñōd. Eto puk dikōtōr in wōt en pukon. Peran wōt din ad jiban. Wōrto wōrtak, wōrto ṃwijṃwij. Ṃwijṃwij im peoeo. Edik, eḷap, epen, jutak im it, katok aṃ it. Ettok bwe ej bōḷaḷ. Eab toḷọk wōt ilo piden peiū. Iar jab to wōt ippān lerooj im jeḷā ro iaelōñ in Rālik, ak inaaj itōn to ippān lain in bōḷaḷ ilo lotok ñan juon. Kōn men in, enaaj illu eō kōn aṃ tartok ṃōñā. Barāinwōt, annen eo kwaar ba kōttartok in. Ilo rejek. Katutu ḷak jiṃo, eḷak kōkkōkḷọk wōt. Ñe kwōj rejek. Ḷauj o, koṃ jān kijdik koboal. Ḷauj im ḷōñ o, peja wōt im ḷōñ, kaḷōñḷōñ eok. Aolepen men ko kein ikijjien rejek, ikijjien ilarak, ikijjien aolepen men. Ekwe ekọjak juon ekiiō iar ṇo, ekabbuñu ṇo ṇa edel tok etab ṇe kodor tili ej ṇe iton koruji laño. Kwōj ri ilo abik. Enaaj kōnkan ioe. Ekwe, iien eṇ Jilañ, ilo to eṇ iturin Jilañ, ear kọjak juon jilo ie. Im wōn ij ba ejjab ijo raar bōk etan Ḷajilo jān eo? Ijaje. Ak elōñ roro in men in eọñōd. Eḷaññe ilo men ṇe Urōk, ekwe kōmmeḷeḷe, kōmmeḷeḷe in jāwe, kōnneḷeḷe in paan, koṃ jitio e, kokjekaj e, kūrkūrja eo, kūrkūrja eo, jotōrā, joñake, jo kōṃakūtkūt tōllel, kōṃakūtkūt tōllel, kōṃakūtkūt ioon wa. Ipād wōt ioon wa im roñjake ebbōḷọk in jọọị ṃōjṇọ juwaḷoḷo ilaḷ. Erkein roro ko ikijjien men jein Urōk. Ikijjien eọñōd kọkkọjak eṇ edik ej kwaḷọk ej ba, lije ṃōrṃōr tōm bōk kijem. Kain ḷōjabōl rot ṇe edik ak, ḷooj rot ṇe edik ak. An nene kwaar ba kwōnaaj tartok im ikij, jikin ikij ilo aṃ ṇe, edik ak eappin. Aolepen men ko kein ilo raan in iar kōpooj im bōktok ak iar bwe ṃōk jān ānin wōt bōlen ilo raan in Bōḷaide. Innām eḷaññe ebar lōñ men ko, ekwe inaaj bar itok. Eḷaññe āindein libajeje kaṇe, ebwe, koṃ kanooj in eṃṃool, kab eḷaññe koṃ kōṇaan ikid, ekwe inaaj ikid. Eḷaññe koṃ kōṇaan ikijjien jebro im ḷōṃaro jāān, inaaj bar kōnnaan kake. Ak ñe koṃ kōṇaan aolepen men otemjej ko ikijjien irooj Rilik ke ear pād iien eo iar ṇo kab ḷeo Mañōden Ḷōbōrraan Itutu, bwe ear jab ānen Tutu, ṃokta ear jab etan in. Im loḷọk āto etan kar Tutu. Bōrraan ear pād iien eo Ri-Likin Ine. Etan āne Lukwōjke. Im ḷōṃaro raar āinwōt kōṃṃan trouble ilo aelōñ in kein. Ke ḷowa ear ba, ḷowa aṃ āne, eḷak eddek āne, ewaḷọk Arṇo, ewaḷọk Aelōñḷapḷap. Ruo wōt aelōñ ear waḷọk ilo aelōñ in Ṃajeḷ, Arṇo, Aelōñḷapḷap. Ak raar ba Mejāneeñ. Kein kaalikkar ej ba Mejāneeñ boñ ḷapḷap. Aelōñḷapḷap bokon ḷapḷap. Ijo GRL ko an irooj ro rej pād ie, er kaṇe, aelōñ ko kaṇe. Ro elōñ aer aelōñ kaṇe, rej jeraaṃṃan. Ekwe men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool kab iọkwe koṃ eañ. O, koṃṃool Natidik, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ letok meḷeḷe kein reḷḷap im kōm ar ban tōpari eḷaññe kwaar jab letok. Jenaaj bar iioon eok juon iien ñe eṃṃan jabdewōt im bar kōmmañ eok kajjitōk kōn wāween kwōj itok im leḷọk. Koṃṃool tata. Okay, thank you. Kab bwe Saina, kwō bar eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Iwilwil ṃwiin.